Bernard Rom and Mary Joy Berdida. Jovin Bandol and Marifet Timana. Ramil and Jesusa Ramilton and Jesusa Canar. Rolando Ribancos and Melanie Vergara. And Maria Christine Joy B. Moran. Roland S. Paglinawan and Margie S. Toledo. Tito B. Camila and Francia P. Bayrante. Alan R. Barredo and Judy Ann B. Diolata. Virgilio R. Pilapil and Miriam M. San Andres.
Venner P. Ducan and Mary Rose C. Roa. Gregorio H. Guareco Jr. and Maria Isabel A. de Galicia. Cesar D.G. Cagimbal and Jonalyn N. Falyorin. Henry D. Iliana and Antonina P. Resco. Jeffy R. Pesimo and Giselle O. Ipitente. Justice Ramos and J. Rose D. Alano. Jomel A. Visaya and Elaine L. Enriola. Elmer C. Agravante and Sheila Marie T. Anier. Ernesto C. Borja and Sherry Ann S. de los Santos.
Nonelon E. Valenzuela and Jesseline D. Acero. Joseph Andrew B. Ragos and Limirl Saira C. Parco. Romer M. Besenio and Maria Teresa B. Martinez. Ryan D. Kililan and Maria Christine R. Elvinia. Bernard C. Bernardo and Anisa R. Castañeda. Shem Japet B. Rivera and Julian G. Bonete. Darwin B. Nunez and Maria Gracia R. Navarro. Joel B. Bernardino and Julian P. Maceda. Ernesto M. Rayala Jr. and Maria Elena Juniora S. Ibareta. Jonel Kenneth D. Santos and Gladys V. Tocloy.
Romeo B. Palmones and Ruby I. Romero. Joseph Fall, D. Escares, and Maria Cristina R. Derillo. Fidel N. Razonable and Mary Joy B. Valenzuela. Jonathan P. Tanael and Anita M. Kahan. And Angelo Asis and Eden S. Tablizo. At this point, may we request Ms. Mia B. Ordonez, the Assistant Department Head of the City Civil Registry Office, to lead our invocation. May we request everyone to please stand. Idoko po ang satuyang payo, sa ngaran ning Ama, ning Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Kagurangnan, yaong po kami digdi nagkakateripon para sa sarong okasyon. Nagsiselebra ta pong hunyan ang Araw ng Mga Puso. Asin po, ang kakasalon po, bali po 34, sana po maging burunyog man po ang sa indang pag-iribanan. Asin, maging magayon po ang sa indang pag-ibanan. Salamat. Hindi po inahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sa ngaran ng Ama, ng Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Kindly be seated and let us listen to the message of our City Vice Mayor, the Honorable Cecilia B. Veluz de Asis. Sana all. Diyos maray na hapon po sa Indogabus. Happy Valentine. O sa mga yaon digding couples at ubangon ang sa indong magiging agom. Bako ka duman dapat si agom ka mag-atubang.
Bakod yan sa kataid mo. Asin sabihan man nindo, Happy Valentine, love. Ay dahil nagtuturubod Doon ikakasal na ka mo. Pagtaong galang po sa Satuyang May Gusto na sinamumutan Mayor Nelson Ligacion, sa pag-iriba ko po sa Sangguniang Panglungsod, diyan po si Councilor Gail Abonal Gomez, Councilor Jess Albios, Councilor Dodit Beltran, ang namamayo po kang Satuyang, iyo po ang nagsisibut ngunyan, si Ma'am De Los Reyes, asin ang mga pag-iriba niya, ang Sepio, asin ang gabos pong mga barangay officials na yaon ngunyan, Diyos marhay na hapon. Ini po sa rong okasyon na talagang pigtataan po ning dakulang panahon kang Satuya pong namumutan na mayor, sa paagi po kang sa opisina kang civil registrar. Sa nagtutubod po kaya kami ang lokal na gobyerno na sa maray na pag-iribanan, sa maray na iribanan kang mga mag-agom na binibindisyonan kang kasal, mas lalong nagdadayupot ang pagkakaminuutan. Asin kamo naging nakaka-contribute po para sa ikararahiman kang Satuyang komunidad. So sa mga ikakasal po, sa mga lalaki, congratulations, tanabing wit nindong sa indong misis. Sa mga kababaihan man, best wishes. Diyos maray na hapon. Thank you very much, Vice Mayor Nene De Asis. And now, may we request our City Mayor to administer, to officiate your marriage vows. Maray na pagkahapon sa Tuya Gabos. And Happy Valentine's Day sa kada saro. Ang sabi po kan sa tuyang matibay na busy alkalde, sana all. Araman po baga kaya nindo na single. Ang sa tuyang Vice Mayor. Palakpakan ta po Vice Mayor Nene De Asis. Councilor Doc Jess Albios, Councilor Dodit Beltran, and subago yaon si Councilor Doc Gail Abonal Gomez. Ayan. Sa mga opisyalis kan barangay na kaibanan ta, ninong asininang may mga magurang pa na presente sa okasyon na ini sa liwat po sa Saindo Gabos, marhay na pagkahapon. Ang nakaabot po sa kuyang impormasyon, 34 padis ang ikakasal ngunyan. Kuta na 35. Alagad si sarong padis, ang idadaa ka ito 41, 40, igwa na nga ning duwang aki, kaya lang mayo daa si mga magurang, kaya dai maikakasal. Garo mayo pang pagtugot an mga magurang. Sa kasal, tulong rekisitos ang dapat na presente sa panahon na ikinakarasal. Number 1, edad. Dapat nasa tamang edad. Pira ang tamang edad? 18 pataas. Ang 41, tamang-tama yan. Sobra-sobra na nga ni Pandua, lisensya. Okay? Kung mayong lisensya, itong affidavit of cohabitation, kung 5 taon na lampas na nag-iiribanan, pwede na po ito. As in, ang pantulo, consent freely given. Gusto sabihon, si desisyon na magpakasal, dapat na impluensyahan nin isay man, bukal sa buot. Ayo, dai na piritan. Iyo po yan ang aaramonta ngunyan na aldaw. Maray na lang po na nagpundo na ang uran. Diba? So bago magayonon po si panahon, mga alauna, nagkahiriling ko na kamo, siribot-sibot na kamo,
Ngunyan, pasado 2:00 na, kaya dadali-dalian talang po ang kasal. Dagos manggiraray, ang kasal. Ha? Ayo, dagos ang kasal. Si Isay dyan ang... Ha? O si mga dagos ang kasal, pakitaasan to ang kamot. Aba, mayo nagtataas. Oh, si Isay talaga dyan ang gustong ikasal, pakitaas daw yung itong kamot. Yan. Si nagduduwa-duwa, sabi ni Vice Mayor. Amay man, so dagosan sa tuyang kasal. Asin ako po naugma na nangyayari po ining mass wedding, ngunya na aldaw nin mga puso. Ha? Ang gustong sabihon, apoyra sa aldaw din mga puso dahil nagpapakasal, ano ang rason? Nga? Ano ang rason? Libre. Apoyra sa libre. Taano ta mapakasal? Para sa mga aki. Para sa mga aki. Bako para sa kada saro. Namumutan ba ang sa indong kanya-kanyang agom? Namumutan nindo, dai. O si Isay ang namumuot sa indang kanya-kanyang nobyo o nobya, pakitaasan to ang kamot. Si Isay ang dai, wala. Okay. Mapakasal dahil sa pagkamuot sa lambang saro. Agree or disagree? Agree. Sa madaling sabi, ang kasal, iyo an maselyo kan sa indong pagkamuot sa lambang saro. Lugod, magtalubo an sa indong pagkamuot sa lambang saro, tanganing mautob nindo an sa indong katungdan bilang mag-agom. Sa kasal, may sinusumpaan kamong katungdan. Anong gusto sabihon? Obligasyon. May obligasyon kamo sa kada saro. Alagad si Pandua na maut ko pong tawanan doon si obligasyon nindo sa indong kanya-kanyang mga aki. Si Saidigdian may sarong aki. Okay. Saro sa imo, balidwa. May duwang aki. Tulong aki. May nakatulo na. 4 na aki. Uy, dakul-dakul na. 5 aki na. Igwa ng 5. May nakalima na. 5. Ang laog, 5 yang may butog. 5. Igwa ng nakaanom. Ay, igwa. Ay, pambira. May anom na. Igwang 7. Igwa. Day, puwera ba? 7 na, 7. Okay. Igwang 8. 9. 10. 11. Sarong 12. Mayo. Okay. So, ang pinaka-halangkaw, 7. Nakahiling ka sa kuya, 7 man ka mo. Dahil, okay. Uy, sana, piraman po ang satuyang magiging aki, kaya ta na gibuhon, utubon, ang satuyang obligasyon sa inda. Ano po si satuyang obligasyon? Si pagpadangat, sa paaginin pag-asikaso, pagpapaklase sa inda, hanggang makatapos nin koleyo. Tanganing matauan ta po sinda nin futuro. Ang pinaka-obligasyon ta, iyo na maihanda ang satuyang mga aki na magiging responsableng syudadano. Naintindihan ta po? Naintindihan ta? Bako lang din hulit ta iribanan kita, nag-araguman, maaki, maski pira pa yan, okay na. Bako pong arog kayan ha? May obligasyon po kita sa kada saro. Ayo,
Mayong problema po sa sakuya, siring man ki Vice Mayor Nene Diasis, asin mga pag-iriba sa sangguni ang panglungsod, maski pira pa po ang sa indong mga magiging aki, provided kayang padakulaon, kayang mataonan, nin marhain na puturo. Tahirakman. Hirakman po sa saindo, grabe ang paglapigot, ha? Hirakman po sa saindo mga aki, kung dai po sinda, maihahanda bilang responsabling namamanuan. Agree? Or disagree? Agree? Kaya ba nindo na utubon ang sa indo mga obligasyon bilang mga magurang? Kaya o dai? Kaya o dai? O kadakol na nakadangog sa indo, ha? Papasubaybayan mi po kamo. Okay. Yaon na po kita sa pagdusay. Magsitindog po si gabos na mga ikakarasal. Tindog. Hahagadon ko sa indungon niya na simbagon ang mga minasunod na mga kahaputan susog sa katotohan. Digdita aaramon si pantulong rekisito. O ngunyan, arog po kay ni ang inot na hahaputon si mga nobya. Sa pagsimbag kan mga nobya, uobserbaran kan mga nobyo. Si sa indong kanya-kanya nobya, iyo. Dadangugo nindo kung ano ang simbag. Tabaad iba na po ang pigsisimbag kayan. Okay? Ready? O ni ang kahaputan sa mga nobya. Nakahanda ang mga nobya. Iyo po o day po. Okay. Mga nobya. Anong pangaran mo, tol? Bernard Rom. Ang papakasalan mo si Mary Joy. Ika si Mary Joy. Rom siguradong si Mary Joy yan. Okay. Cesar Joseph. Cesar. Ika si Cesar. Ang papakasalan si Sheila May. Sheila? Iyo talaga yan si Cesar? Okay, sige. O ngunyan, ang hapot sa mga nobya, nadadangugon, siring man ang simbag kan mga nobyo. O ni ang kahaputan sa mga nobya, bukal ba sa buot ang desisyon na magpakasal, simbag, iyo po o dai po? Dai ba ka mo napiritan? Iyo o dai? Sigurado? Nakahanda ka mo na idusay ang sa indong sadiri sa pagkamuot asin paglingkod kan sa indong kanya-kanyang nobyo, simbag. Iyo po o dai po? Sa mga nobyo, kaparehong kahaputan, bukal sa buot ang desisyon na pakasalan ang sa indong kanya-kanyang nobya, simbag. Mayo ka mong pigdudulagan. Sigurado? O mga nobya, may pigdudulagan o mayo? Mayo. Okay. Mga nobyo, nakahanda ka mo na idusay ang sa indong sadiri sa pagkamuot asin paglingkod sa indong kanya-kanyang nobya, simbag. Iyo po o dai po? Okay. Atubangon ang kada saro. Sige na, atubangon ang kada saro. Dapat si agom, ha? Ang atubangon, bako si kataid. Okay. Magkaputan kan sa indong tuong kamot. Sa pagpahayag kan sa indong kabutan. Sa liwat, may mga kahaputan sa mga nobya. Dai maghiling sa kuya. Ang hilingon an sa indong kanya-kanyang nobya asin nobyo. Okay? Pero magdagog sa mga sasabihon ko. Ready? O mata sa mata, ha? Bako sa kataid, dahil naghiling sa kuya, pero sa kataid naghihiling ay pambihira. Sa ikakasal, maghiling. O, ready? Sa mga nobya, inaako nindo an sa indong kanya-kanyang nobyo, nayaon digdingon yan, bilang sa indong agom, susog sa pinagbubuot kanlay, simbag. Iyo po o dai po? Idinudusay nindo an sa indong sadiri, sa indong kanya-kanyang nobyo bilang sa iyang agom, simbag.
Iyo po o day po. Inaako nindo an sa indong kanya-kanyang nobyo bilang sa indong tunay na agom, simbag. Okay. Mga nobyo, kamo naman po. Habang nagsisimbag sinda o kaya pag-iisipan ang magiging simbag sa kahaputan, dapat nakahiling ang mga nobya. Ready? Mga nobyo, inaako nindo an sa indong kanya-kanyang nobya na yaon digdingon yan, bilang sa indong agom susog sa pinagbubuot kanlay, simbag. Ano man daw yan, tamaluyahon man ang simbag kan mga lalaki. Nandururuluya na baga kamo ano. Garo abo nindo magpakasal. Oh, ulit ha. Mga nobyo, inaako nindo an sa indong kanya-kanya nobya na yaon digdingon yan bilang sa indong agom susog sa pinagbubuot kanlay. Yan. Idinudusay nindo an sa indong sadiri bilang nobyo sa indong kanya-kanyang agom, simbag. Inaako nindo an sa indong kanya-kanyang nobya bilang sa indong tunay na agom. Sarabay magsunod sa sasabihon ko. Lugod, maging kaming sarong puso. Ulit ta ang ibada nagtataram. Lugod, maging kaming sarong puso. Asin espiritu. Ngunyan asin sagkod paman. Sa karahayan. Sa kasakitan. Sa kayamanan. Sa kadukhaan, sa kahilangan, asin kakusugan, sagkod kami magadan. Okay, may mga singsing. Kung igwa, pakiluwas na po kan sa indong mga singsing. Iyaon na po kita sa seremonya nin pagtao kan singsing sa lambang saro. Maiinot po ang mga nobyo na magtao nin singsing sa indong kanya-kanyang nobya. O i-ready na, itutok na, isusulot sa walang palasingsingan. Ready. Bago isulot, unian sasabihon. Bernard, anong ang apod mo kay Mary Joy? Anong apod mo kay Mary Joy? Ha? Day. O si Mary Joy, anong apod kay Bernard? Ha? Noy. Day, Noy. Okay. Si Cesar, anong apod mo kay Sheila? Lab. Okay. Ano talagang si Sheila? Sheila, anong apod mo kay Cesar? Ha? Ano? Joseph. Si Joseph ang apod sa imo, Lab. Ikaw ang apod mo kay Joseph? Joseph! Nag-iiwal ka mo, Sheila? Day mo. Okay. Pag day maray ang pagmati, dangan may kulog buot, ang apod kayan, Joseph. Pero ang karahayan kay Joseph, ang apod sa imo, Sheila, Lab. Okay. O, sige. Si mga lalaki, ready? Nakatutok na? O, bago isulot, o niyan sasabihon, banggiton ang apod sa indong kanya-kanyang nobya, ako ining singsing, bilang tanda, kansa kong pagkamuot, asin pagdanay sa imo. Okay. Kung inaako, isulot na. Pero kung dai, maaraman ko. Oh, gabos ba nag-ako? Gabos nag-ako? Ready. Okay, sige. Next. Si mga nobya naman. Kamo naman. Kapareho sa mga nobyo, isusulot sa walang palasingsingan. Ready? Banggiton ang apod sa indong kanya-kanyang nobyo,
Ako ining singsing, bilang tanda, kansa kong pagkamuot, asin pagdanay sa imo. Uy, ano man daw yan ang iba ta? Nagtataram ka yan? Iba man ang pighihiling. Dapat si kaatubang, si partner. Ba't naghaharanap pa ka mo? O sige na, kung inaara ko, dawa day nakahiling sa indo. Sulot na. Okay. Naisurulot na? O pakitaas daw, walang kamot nindo. Yao na, nakasurulot na. Okay. Sunod, igwang darang are o kaya aras. Igwa. Uy, very good. Igwa. Okay. O, para lang maintindihan po nindo. Ining aras, ining are, simbolismo lang po yan kan pagsasadiri. Gusto sabihon, representasyon po yan. Kan ano man na klase nin pagsasadiri, personal or real property, movable or immovable. Ano ang mga halimbawa kan real property, immovable property, daga, harong, building. Yan, mga immovable or real property po yan. Personal property. Ano po ang mga ehemplo po kayan? Relo, kwentas, singsing, bisikleta, auto. Itong movable. Na i-move mo from one place to another. Kabali po dyan ang sweldo kung ika-empleyado. Sa paagi po kan seremonya ngunyan, sa pagdulot kan aras, nangangako ang mga nobyo. Tas mga nobyo ang mataukan aras. Ayo. O kaya magdangog mga nobyo, itatao po nindo si aras. Itatao po nindo si mga propriedad pagsasadiri. Na makukuha po nindo, marireceive po nindo sa paagi kan anuman na espuerso. Itatao ki isay. Sa saindong kanya-kanyang agom. Naintindihan? Naintindihan? Ang urulay tabi digdi, Bernard, itatao gabos. Bernard? Bernard, itatao gabos. Ayo. Ramil, yaon sa si Ramil. Sisay si Ramil. Ramil, itatao gabos. Ayo, okay yan sa imo, Ramil. Ramil, okay sa imo na itao gabos kay Jesusa. Ayo, so itatao gabos kan mga nobyo sa saindong kanya-kanya nobya. Okay yan sa mga nobya? Itatao gabos, ha? Ang urulay digdi, ubos kun ubos. Gabos kung gabos. Uy, bako yan suba, ha? Yan ang urulay digdi. Kaya baga ako dahil ako nagkakapot kan sa kuyang ko yan, ATM. Sige, ready? So naintindihan, ha? Seremonya kan pagdulot kan aras. Okay. Magsunod sa sasabihon ko. Naka-ready na ito-turn over si aras sa nobya. So, i-preparar na, ihanda na sa pag-turn over. Okay, kaputan. Dapat nakakaputan kan mga nobyo. Ready? Ready? Okay. Banggiton ang apod sa saindong kanya-kanya nobya. Ako ining aras. Bilang tanda, kan bendisyon kan Diyos, asin sa mga marhayin na bagay na sa iyang itatao, asin pagkakaniguon sa satuyang buhay. Okay. Kung inaako, itauna. Ayan. Ubos kun ubos, ha? Okay. Maog ba siguro sa pagmati kan mga nobya, ano? Okay. Atubang na po gabos sa sakuya. Ayan. Balikan ko lang si sinabi ko kasubago. Tulong rekisito, si pantulo. Ano nga ni ito? Consent freely given.
dapat bukal sa buot si desisyon na magpakasal. Iyo po yan si naaraman kan sa indong lingkod bilang solemnizing officer. An sa kuyang pagmaot, magkakapirang taon na po kamo na nag-iiribanan. And sa panahon na ito, nakakasiguro ako na igwang panahon na dai maugma, igwang panahon na may diit na dingkilan, alagad, despite kaya nagdesisyon manggiraray na pakasalan ang kada saro. Ninhuli sa pagkamuot. Asin lugod, matapos po kaini sa mga masurunod pang aldaw, simana, bulan, asin taon, maging marhay an sa indong iribanan, utubon, an obligasyon sa kada saro, siring man sa indong mga aki. Bilang alkalde kan lokal na gobyerno kanaga, na natawanan nin otoridad na magkasal sa irarom kan sa tuyang lay, sa kuyang pinapatotoohan, na sa aldaw, oras, asin lugar na ini, Valentine's Day, digdi sa City Hall, sa atubang ni Vice Mayor Neni Diasis, Councilor Doc Jess Albios, Councilor Dodit Beltran, asin iba pa, kan sa indong mga ninong asin ninang, magurang, asin mga bisita, kamo sa kuyang ikinasal, asin poon nyo niya na aldaw, lihiti mo ng mag-agom. Legal na an sa indong iribanan. Congratulations! Okay. Ato bangon giraray ang kada saro para sa first kiss. Matapos ang kasal. First legal kiss. Sige na. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Mabuhay ang bagong kasal! Sige po, as we call the couple, maduman po kamo sa inutan, kaibanan po ang sa indo pong ninong asininang. May we also request po, Ma'am Nene. Igibuhon ta na po ang pagpirmahan kan sa indo pong marriage contract. Cesar Joseph and Sheila May. Sige po, inot muna po kamo. Magsulod na lang po si Ninong sa si Ninang. Ang lalaki po sa ano yan? Sa too, ang babae po sa wala. Si mga ninong-ninang po. Bernard and Mary Joy. Thank you very much, Cesar and Sheila May, and congratulations. And we request po Bernard and Mary Joy. Berdita.
Si mga ninong-ninang po, magsabay na po sa ito pong mga tinubong. Jovin Bandol and Marifet Timana. Jesusa and Ramel Ton. Kay iba po ang sa indong mga ninong and ninang. Limuel Lasanas and Maria Christine Joy Moral. Si mga ninong at si ninang po, magsabay po sa couple sa stage. Thank you. Mr. Roland Paglinawan and Mrs. Margie Toledo Paglinawan. Mr. Tito Camila and Mrs. Francia Bayrante Camila.
Mr. Alan Barriedo and Mrs. Judy Ann Diolata Barriedo. Pa-standby po gabos sa mga ninong and ninang. Pag inapod po ang pangaran kang couple, magsabay po pasakat sa stage. Thank you. Mr. Virgilio Pilapil and Mrs. Miriam San Andres Pilapil. Mr. Vener Dugan and Mrs. Mary Rose Roa Dugan. Mr. Gregorio Guareco Jr. and Mrs. Maria Isabel de Galicia Guareco. Mr. Cesar Cagimbal and Mrs. Joneline Faliorin Cagimbal. Mr. Henry Iliana and Mrs. Antonina Resco Iliana. Mr. Jeffy Pessimo and Mrs. Giselle Ipitente Pessimo.
Mr. Justice Ramos and Mrs. J. Rose Alano Ramos. Mr. Aljamel Visaya and Mrs. Elaine Enriola Visaya. Mr. Elmer Agravante and Mrs. Sheila Marie Anier Agravante. Mr. Ernesto Borja and Mrs. Sherry Ann de los Santos Borja. Mr. Nonelon Valenzuela and Mrs. Jesseline Acero Valenzuela. Mr. Joseph Andrew Ragos and Mrs. Leomir Syra Parco Ragos.
Mr. Romer Besenio and Mrs. Maria Teresa Martinez Besenio. Mr. Ryan Kililan and Mrs. Maria Christine Elvinia Kililan. Mr. Bernard Bernardo and Mrs. Anisa Castañeda Bernardo. Mr. Shem Jafet Rivera and Mrs. Julian Bonete Rivera. Mr. Darwin Nunez and Mrs. Maria Gracia Navarro Nunez. Mr. Joel B. Bernardino and Mrs. Julianne Maceda.
Mr. Ernesto M. Rayala Jr. and Mrs. Maria Elena Ibarrieta Rayala. Mr. Junel Kenneth Santos and Mrs. Gladys Tocloy Santos. Mr. Romeo Palimones and Mrs. Ruby Romero Palmones. Mr. Joseph Paul Escares and Mrs. Maria Cristina Derilo Escares. Mr. Fidel Razonable and Mrs. Mary Joy Valenzuela Razonable. Mr. Jonathan Tanael and Mrs. Anita Kahan Tanael.
Mr. Angelo Asis and Mrs. Eden Tablizo Asis. Mr. Rolando Rebancos and Mrs. Melanie Vergara Rebancos. At this point, may we again welcome our Honorable Mayor. Sa liwat, Happy Valentine's Day sa Tuya po Gabos, lalong-lalo na si mga ikinarasal. Asin maging maugmaman lugod, an sa indong padagos na iribanan. So iyo po yan ang samuyang pagmaut sa lokal na gobyerno Canaga. Kaibanan po si Vice Mayor Neni D. Asis asin iba pang mga opisyalis kan sa tuyang syudad. Pagpuli po nindo, may regalo kami sa Indo. Kabangang sako nin bagas, kada couple, papaksanon po nindo. Ano? Papaksanon. And apoyra po kayan, igwa po kitang regalong t-shirt. Kada saro sa Indo may t-shirt. Ang nakasurat duman, may duwang puso, I love you. Yeah. Hali po ako kasubagong udto sa diyan po sa may livelihood center yaon duman si Agum. Ang sabi sa kuya, ano daw ngayon kung pagibuhan tang t-shirt tapos big imprintahan. O yun na po yan. And of course, itong portrait nindo. Ayan. So igwa na po kamo kaini. Habang nabubuhay po kamo, kaibanan po nindo ini. Iyo ini ang katibayan, katunayan, ebidensya. Apuera duman sa marriage certificate na kamo ikinarasal ngunyan. Okay. So, sa liwat, congratulations, asin mabuhay po kamo Gabos. Maray na paghahapon. Alright, thank you very much, Mayor Son. We'll have po a general photo op lang. Gabos po kamo, may photo opportunity. Pero po, antes kayan, hinanyugon lang po muna ang mensahe kasatuya pong City Civil Registry Officer, Ma'am Dolores, Ma'am Adi de los Reyes. Hi, Jismar, hi.
sa satuya pong ginagalangan ni Mayor Son Ligacion. Salamat pong maray, Mayor, sa padagos mo pong pagsuporta sa samuyang mga proyekto sa office. Sa gabos pong mga kinasal, congratulations and best wishes sa inyong gabos. Dakula man pong pasalamat sa mga barangay officials na nakikooperate para sa kasalan na iniyo. Salamat na maray po, lalong-lalo na ang Carolina. Sinda ang pinakadakol na participants, 15 couples po, gapos. Dakula man pong pasalamat sa Sepio, headed by Sir Alan Riondanga. Dakula pong maray ang pasalamat me. We cannot make it without you. Salamat na maray, Sir Alan. Sa gabos na kasalon, salamat sa Indo sa pagpartisipar. And lugod na maging maray ang sa Indong pag-iribanan. Day po nagtatapos, digdiyo ang pagserbisyo kang lokal na gobyerno sa Indo kang Naga City. Arami po naigwa ng mga aki ang iba sa Indo. Bali masunod po kami sa barangay Nindo para naging legal na po ang pag-iribanan Nindo. Masunod po ang sa Indo mga aki. Magiging legal naman na aki Nindo. Salamat po na maray. Happy Valentine's Day sa Indo, kapos. Thank you. Thank you, Ma'am Ali. Ngunyan po, magkakaigwa po kita ning sarong, magkakaigwa po ning group photo opportunity with our Honorable Mayor. So, may we request Mayor Son on stage once again. And sa gabos pong couples, matindog po ang gabos sa mga couples. Marani po kay Mayor Son for a group photo opportunity. Sige po, si Satuya po mga kinasal, magdigdi na po kamo sa inutan, magtait po kay Mayor Son. Si iba po, kataid sa baba. Si iba man po, pwede po sa taas kang stage. Kuya Vic. Si iba po, sa taas po kang stage para po kabus mahiling. Buhat nung ikaw ay natutong magmahal, nasaktan at nabigo, lumuha at... Sige po, siguraduhon po nakataid ang sa indong mga agom sa pictorial. Okay?